bejek ya cangkem. Ini utama. Iya, itu apa nak luh, makanya disebut dengan Dewi Saraswati. Kamulah wanita-wanita yang cantik seperti Saraswati. Hah? Lebihan tutur. Metekap biasa nih. Aku lewat ya. Ternyata seken Diéh Tengah nika. Diéh Tengah. Ada nanti Payangan masalah. Ternyata Kuala Lumpur. Tapi astungkara suéca ledang Ida Betara tuh. Ané mabalih émbon nggih. Sami-sami nggih. Dum. Nyak belus gitu. Tumpak klulut jani. Pang nyak sarwa asih makejang pada akur antara tanah dan air bersatu padu menjadi tanah air itulah lumpur. Nah, jani. Kamu ngapain di sana? Kamu ikut paduan suara? Oh, masih pakai skincare-nya? Ini bagus kok, mani lumpur. Oh, dunia, onyo pergi no, adéng-adéngnya ngap beling saja. Wah, ané perlu adéng-adéng tuh sing diulian beling, bijep sesuwun, benyahan abih. Usan bangké kan, wah, selamet. Puan tiang nyalonarang jumah, uyak ujan, bangkéné kan kijap-kijap. Biasané nak bangké luung kéné, tumbén kena ya ujan. Kéné yang tiang tukang menang, menang-menang tekepin muan bangkéné pang sing ngenah, ngenah kijap-kijap. Kéngkénang bas ujan, sing kena ban memasan gumi jani. Cuaca bisa diperkirakan terang, ternyata hujan. Cuaca diperkirakan hujan, ternyata terang. Maka sing kena ban, tidak ada kekuatan yang lebih hebat daripada Ida Sang Hyang Widi Wasa. Atas berkat beliaulah hari ini kita bisa bercalonarang liari kiring yéh tengah dumadak dumadik labda karya sidaning don. Ini kalau loncat bukan bangkung nih, kalau loncat. Jangan bunuh diri ya, sabar ya. Tunggu saya naik. Saya dekat bangkung goyang-goyang gitu. Nih, Ratu pedalem tiang penontonnya. Ya tiang dia pedalem tiang aman pipis main tuh. Dan ini berpikir tiang dong. Makanya nak iraga tuni berpikir, kéngkén carané gumi ini ujan, uli jumah ujan. Tabanan semangat ujan. Denpasar sore ujan. Payangan Tegallalang jeg ujan. Ada nak sing ngidang calonarang busan dini langsung galuh naik és gula. Usah kancut né barak ke tengah kéné. Nah, kéngkén Bu, mén Bu, ten kancut tiangé. Nah, sing kena ban to, mangkal yang penting mangkin titiang aturang ayah mriki, élingang ida dané sareng sami, ngiring sareng-sareng bé jebos tedun Ida Betara napak pertiwi, jangan hanya memperlihatkan kamera kita untuk merekam segala sesuatu, tapi rekamlah pikiran kita bagaimana nunas restu ring Ida Betara gumanti jagat ida dané sareng sami. Yén suba kéné tumpek lulut nyak uyak ujan nyang nyidang masolah, idup konyang. Pertiwi kelawan akasa, antara tanah dengan langit bisa ketemu karena yéh. Yéh ini utama. Yéh itu apa nak luh, maka disebut dengan Dewi Saraswati. Kamulah wanita-wanita yang cantik seperti Saraswati. Yéh. Eh? Lebihan tutur daripada lebihan lumpur. You know this is becek? No becek. Is a grembeng. They like in the rice field with Jacob with the something else, Jerry. Apa orang ci? That is English. You know, Yeh Tengah is one of tourist object in Payangan. Oh, apa? Cek lancar bu ci ngomong. Ah, you have to speak in English. Speak English, ternyata dua ci bahasa Inggris ya. Ya. Cek mesebang ci paling bisa bahasa Inggris kok. Di Bali ni Ida Betara sing ngerti bahasa Inggris. Ida Betara sing ngerti bahasa Inggris? Wow. Ajahin Ida Betara. Mencambut aja gitu. Inggih. Mana tidak ada ke India tuh. Bahasa Indonesia sing bisa kok di Betara itu bahasa Inggris. Oh my God. Ija nak mantra gitu. Oh Tuhan, kan oh my God, oh Tuhanku. Makanya dadiang lagu. Inggih. Oh Tuhan, ku cinta dia, ku sayang dia, rindu dia. Yo, nak mantra asli itu. Oh, mantra. Mantra tuh makanya yang belajar bahasa Bali, bahasa Bali pang kuat bahasa Bali, jani tumpek klulut. Tumpek klulut, eh? Odalan sira Sang Hyang Aji Gurita, odalan Déwan Tabuh, karena tabuh merupakan sebuah benda yang bisa menimbulkan resonansi manut prasasti bebetin 818 ini yang diupacarai sebagai proses kita mewujudkan intonasi nada yang ada di tanah Bali yang akan membias menjadi sebuah frekuensi membingkai kehidupan masyarakat Bali. Itu artinya gamelan. Yé, gamelan, gamel, gamel, gisi, gisi, tekang. Makanya gamelan lah pegangan hidup orang Bali. Asal bonak Bali sing nyak melajahin gamelan, kéweh, terci bahasa Inggris. Leh, senang, ya, senang. Kenapa cang ngomong bahasa Inggris? Kenapa? Kita perlu belajar bahasa Inggris karena dengan bahasa Inggris kita bisa memperkenalkan budaya kita ke dunia internasional. Itu kenalan lah gamelannya apa ke orang, Ci? This is the people who playing gamelan called gamelan. Apa? Gamelan. Apa tuh? Like the playing drum, drummer. Oh, misi er er. Ya. Oh. Gamelan, gamelan. The playing riong. Rionger. Wih, the playing jublak, jublager. Guluk-guluk sih sana. No, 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 no. The playing kendang. Kendanger. The playing kecek. Kecek. The playing gamelan ngabo bangké. Belegenjer. Oh, belegenjer. Halu-halu aja. But not use er, not use er. Oh, semuanya er. Ini makanya er. Ada orang lain? Is. Modelnya? Playing guitar, guitarist. Playing bass. Bassist. Bisa aja, no. Playing vokal. Vocalist. Oh, playing sosial. Socialist. Playing sipil. Sipilis. Penyakit tuh. You know, liu tamu teka uling luar negeri. Woi, tamu balik uling luar negeri, liu. Terus Aqua. Aqua, aqua. Padahal beliau ada iya, bikin bang aqua. Nih, sedot. Sing ada gitu. You know, the people come from Come from the Australian. Australian. Orang Australia we call Australian. From the Brazil. Brazilian. From the Italy. Italian. From the Bali. Balian. Apa? Balinese. Jangan nyambung dengan an is, is, oh. Oh, ada is. Iya, iya, iya. Bali, Balinese. Balinese. Cina. Chinese. Oh, saja no. 1-0 to China. Boleh, boleh. Oh, Cina, Chinese. Chinese. Oh, Japan. Japanese. Oh, uli beng. Bengis. Bahasa Inggris apa tuh? Bengis, bengis, ci orang dija. Jaket tebal. Jaket tipis. Jaket tebal, jaket tipis. Bungut sih ngomong bahasa Inggris yang awak-awak. Tapi seken cang kéngkén cara belajar bahasa Inggris. If you would like to study English, starting from keluarga. From a family? Yeah. Yeah, correct, correct. Oh, guli keluarga. Keluarga. Modelnya? Like you call your papa? Oh, papa. Father. Oh, misi er. What there? Oh, mama. Mother. Oh, adik. Other. Kakak. Father. Ada jero posyandu nih. Keluarga. Calendar. Oh. Ya. Halo. Halo gitu. Easy. Oh, maksudnya? Easy, halo. Oh, easy itu halo. Oh, sing sekan-sekan. Dia belajar bahasa Inggris banyak bisa ngomong cara cik kayak cara no. If you like to speak in English, well, Oh, iya, itu belajar bahasa Inggris. Tomorrow in the morning, Mani semengan. Wake up from the bedroom, make a cup of coffee. Oh, ngaé kopi. Ya. Oh, gitu caranya. And then go to the pound. Go to the pound. Pound itu bahasa Bali, no? Go to the kitchen. Uluk, cicak. Go to the kitchen. Go to the kitchen. Open the door. Oh, iya, buka pintu. Open the door. Sing kita buka. Ke door, ke door. Open the door. Yén cang jumah cang sing buka pintu. Adi sing? Oh, mas misi pintu. Take the panci. Jemak panci. Put it on the kompor. Cang duur kompor. And then take the water. Apa tuh? Water, water. Apa tuh? Yeah, water, water. Oh, yeah, water. Yeah, water. This is water istri. Water istri? Yeah, belum. Water istri. No, no. Take the sugar. Apa tuh? Sugar. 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 Apa tuh? Gula. Orang gula sugar. Oh, bahasa Inggris sugar. Ya, coffee. Coffee, oh, misi kopi. And then take the kompor. Bahasa Inggris tuh. Take the kompor. Take itu bahasa Bali, no. Take the kompor and switch on to the kompor. Switch. Pluk, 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 pluk. What is pluk, pluk? Api. Ini lalong nang, ini lalong nang, ini menyek, menyek, menyek. Ini menyek, menyek. Ini menyek, no menyek. Apa menyek? Menyek, menyek. Apa menyek? Nih, ini menyek. Kok itu? Cek. Tak bejak ya cangkem. Oh, sing dadi kasar. Sing dadi ngomong, ah. Sing dadi kasar. Nyek, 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 nyek. Apa nyek, nyek? Kayak mik, eh. Cek. Oh, iya. Bejak ya cangkem punya. Jadi, prajani jerone halus ngomong aja dia. Dados bisa penyakit ramben jerone. Mau punya cobet. Nyeri, nyeri, nyeri. Apa? Apa? Hah? Nyeri. Nyeri cuma nek joli cang. Nyik, nying, nyik, nying. Apa nyik, nying? Dite, dite. Nyanya, nyanya. Apa? Nyik, nying, nyik, nying. Apa nyik, nying? Apa tuh? Nyik, nying. Apa? Cicing. Sing dadi orang cicing. Sing anyu, anyu. Apa anyu? Asu. Semenjak Kak Pedro viral sudah di memisuh, langsung bahasa halus Mang Eo. Nyinying. Niki anak toya mecampur lumpur nika. Nyoklet. Hah? Apa? Nyoklet. Apa? Sing, oyo, nyoklet. Oyo, itu ada oyo nyoklet. Sing. Eh, yang oyo merah lambang oyo. Nih, oyo, nyok. Ahnyu, ahnyu. Langsung kasar. Hei, sekan, sekan. Dong ngomong kasar, sing ajak di PKB-nya. Ah, wih, au. Nggih, enten apa jenenge? Kados kenten lamben bapake megetep. Nggih. Basa kasarnya, adi keto bungut ci megetep. Nggih, bungut yange megetep. Adi bungut nih. Eh, yang em, yang apa? Yang em. Tak tembok ini. Dak, dak, kok yang mau nggak ini? Nyenguk. Anyu, anyu. Anyu, anyu. You in the speak zero, you. Apa tuh? Omong kosong. Cici bahasa Inggris gitu. Speak zero, omong kosong. Kosong, awal. Bisa aja bahasa Inggris? Yes. Coba. Hello. Ini guru bahasa Inggris nih. Hello. How are you? Yes. Oh, yes. Cara kon kabar ci, yes. Yes, cici bisa bahasa Inggris. Hah? Hello. Hello. How are you? Cah, Yonat, waduh. Hello. Hello. How are you? Fine. Fine. Hello. Hello. How are you? Man. Hah? Man apa? Cek, nek, nek kali ya mana, oi? Bener, cang baca bahasa Inggris, cak, iya, nak bawa ngelajah, cang. Ngomong, anak, Coba. Hello. Hello. How are you? Fine. Fine. Hello. Yeah. How are you? Man. Man, man. Fine. Yeah. Nyengok, oh. Anyu. Anyu, anyu. Bener-bener, emang. Iya. Nah, jangan ngomong, nah, apa aja bisa nyawab, boleh nih, coba. Halo. Halo. How are you? Yes. Tuh, tadi Win, yes. Ut. Hah? Hah? Nut. Lu apa apa yang ini? Mana nah? Halo. Halo. How are you? Yes. Good. Oh, muwut bungut sih kita. Mau kan? Mau kan? Mau gitu. Anyu, anyu. Halo. Halo. What is your name? Yes. Yes kan terus. Yes. My name is Komang Asmara Jaya. Ini madan gitu. Ini mana gitu? Adi ci mundur. Serius. Do mundur, do mundur, cang maju ké kalah. Main maju. Ci misi mundur, cang maju ké kalah. Eh, eh, goyang. Hah? Goyang. Ini ke ciciang. Lagu nih. Eh, anaknya sing. Oh, kan ngomong. Nyengok. Anyu. Anyu, anyu. Ini madan Komang Asmara Jaya. Hah? Ini mana gitu? Nah. Tadi kejing-kejing gitu sih. Nyén madan gitu. Eh, nyén madan gitu sih kan. Serius. Jang. Ci madan Komang Asmara Jaya. Adi luung adan ke bunguté. Ke cangkem. Komang Asmara Ja. Demi si iya. Komang Asmara Ja. Ya. Kan bungut ci kejoan yang beda. Kayak ngarannya kejoin. Komang Asmara Ja. Eh, oh, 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 oh. Oh. Pak Ireng, Pak Ireng, eh? Apa? Pak Ireng, eh? Pak Ireng apa tuh? Iringin. Cek, apa Ireng? Tampak siring. Tampak siring, apa nih? Oh, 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 nulak ngul, eh? Itu liak gundul itu. Cek! Muat. Tampak siring, saya liak gundul. Oh, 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 nulak. Ané kéngkén. Nulak ngul. Oh, ya. Sing gitu. Ya. Sing nah, liak nulak tunggul tuh ada ané kéngkén. Oh, ya. Oh, jrijinyané ngranjing ka cangkemnyané. Jrijin di tiangé macelep ka bungut tiangé. Ci jani. Duh, ya, ya. Oh, coba bang gitu nih. Celepan aja jrijin ka bungut deh. Celepan, celepan. Bawa. Tadi sing. Oh, bawa bungut. Oh, bungut ejong. Eh, oh, nah. Oh, sajan cing, ayo, kok. Nah, jadi nak calonarang, ya begini calonarang, suasana. Oh. Tapi kayaknya busan apa mangku nak mang orang kene, bin 6 bulan, bin mai. Oh, tapi sing mondres, bondres ini busan ada di bondres. Oh, cikus sejak. Oh, balik. Cang Rangdo. Oh, dari Rangdo. Cang Rangdo. Mana ya? Cang, ya dia Bandung. Hah? Oh, belum jadi di Bandung mah. Semua kumis, sing nah bungut gitu. Sosok, jang, sosok, jang. Eh, burukang, burukang, sampai burukang. Cara di Rangdo. Oh, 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 oh. Nama lain Jungi. Oh, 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 oh. Ada gambar lo Jungi. Rangdo, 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 Rangdo. Ih, cang deh. Saja, saja Jungi munyi kepala menyang. Belah lengko apa? Oh, oh, oh. Slow, slow, slow. Yes. Tos karo maguru. Een. Apa een? Ijo ada pakai masuk een. Bukan sengawang, oh. Serem napa, kawan? Tos karo maguru. Bukan. Bukan. Hah? Hah? Walunatu. Walunatu. Eh, walunatu. Ini walunatu dia. Sing. Aja, itu bahasa lain. Ai. Aku terus dong, aku, oi. Eh, walunatu. Wis ada walunatu. Walunatu. Ayo, eh, walunatu. Wah, calon naga. Ah, nyu aku. Ah, oh, tukar. Ci Rangdo. Hah? Ci di Rangdo, cang di Bandung. Susah dong. Punya apa, eh? Rangdo. Wah, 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 wah. Apa yang keririk, tau? Wah, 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 wah. Iya, ada Rangdo gitu. Mat, nak kena mana kau, eh? Nak kena cuma. Manusia. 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 Apa? Apa? Manusia. Manusia. Awaknya nyibung yang bungut yang, eh. Ingat, raos nak lingsir, eh. Iya. Jangan main kuat, eh. Nak, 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 kura. Oke. Né mara bungut cang benyah, bungut cang kan ngubat abit né. Sing ada ngubat ngabit nang urip. Mas ada né, oh. Melang-melang kan mbah induk, oh. Yén cai, oh, ngelah impal jelék buka kéné. Wong-wong kan impal cai, oh, jelék-jelék ngelah impal cai. Inget ora lingsir, eh? Nggih, raos lingsir. Ayo, kita nyumané. Apa? Ada ciri, nak diseri jangan ya nyak-nyak tuh. Sing. Apa orang sih? Aing, raos lingsir, eh? Engké. Dan nyebab apa raos walék bungut yang, eh? Oh. Oh, cara yo. Oh. Bungut-bungut yang, eh, walék, ya. Apa engké? Inget ora raos lingsir, eh? Engké raos lingsir. Ayo, kita nyumané. Apa? Apa tuh? Apa baunya? Ayo, kita nyumané. Ngenyat, ngenyat. Sih. Apa ya, Mbon? Kedék pelih. Nah, sing kéto raos lingsir munyin sastra. Ayo, kita cumacan ring sesamanta jana apan ri para jana utama juga ya ngaran. Jangan pernah melecehkan sesama manusia karena manusia adalah makhluk yang utama. Ya, Pak Ut. Hah? Hah? Apa? Mau baut. Eh, Pak Ut. Bungut cuma baut itu. Jangan lah. Ayo, kita cumacan ring sesamanta jana apan ri para jana utama juga ya ngaran. Ya, Pak Ut. Oh, patut ya, Ren. Sih, Pak Ut, semua itu benar. Patut. Iya, wah. Apa dong? Setuju. Iya, ada gitu. Sing awaknya bahasa Inggris, wah. Iya, bahasa Inggris. Nah, bahasa Inggris, nak anu, nak setuju, nak alah, nak one seven. Iya, ada unduk. Sing awaknya. Melengah. Pernah berbicara di waktu bupati. Tengah di uang, nah di jering, oh, di bedung. Sing orang bedung ini jelas sih, Bu. Lu sanjo, lu, nama sama, nama saya, nah. Dada kamu, kamu, ada lele. Ayo. Tadi lele, lele. Mana kolam lele itu? Hah? Dari lada. Apa? Dari lada. Siapa orang ini? Lah, apa kena cing orang tu? Beli sengit yang segera, iya pun ada. Ini yang kena RDP. Beli sengit yang segera. Salam harus. Ajak oh, yang mana? Ini. Ini orang awang-awang, orang bahasa one seven setuju. Nama saya satu tuh. One. Nama saya setuju, ah? Seven. Ini? One seven. Ya, setuju. Oke. Sing kéto yén setuju bahasa Inggris ini agree. Hah? Agree. Makanya di persetujuan ada agreement. Agreement. Hah? Hah? Oh, oh, ini. Nyah latik bungutnya. Itu aja aja ke PKP-nya. Iya. Sing jemunyi ke benyah kayang bungut nih ya. Ku sing nganggo nih, kan? Sidang. Eh, kecil jaluk baju tuh. Baju cik, ada bisa cara bungut bawa simpat. Saya, Pak. Hah? Sing ci nyaluk deh. Ci kéngkén nih. Kéngkén nyaluk baju sih. Ci kayang lengan baju ci cunggih milu. Sing pelih nyelak onsong. Pelih nyelak onsong. Ya, embut orang yang benyah yang sengengeng. Ada gitu. Yang penting yang kembangan en. Nyén mati aja cing ngapain? Oh, nak ngapain cuma mau? Cing. Nah, ya orang embut yang benyah. Bener. Nah, yang sengengeng. Yang penting yang kembangan en. Oh, pada mati nyén, udah cing ngapain? Orang, nah, iya, udah mati cuma kan cang cuma ngangklung tuh. Nganeng, nganeng, nganeng. Om nyak nyu nyi nyu. Nganeng. Yes, one seven. Setuju. Eh, sekan ci pengantin. Ayo lu. Serius? Bé, ulu-ulu ci. Sekan. Ajan. Apa buktinya? Apa? Pengantin mesti buung. Sekan ini pengantin, lo tidak boleh dicampakkan begitu saja. Cinta itu adalah hal yang sakral dalam kehidupan, pernikahan itu adalah hal yang sangat dimuliakan. Pengantin bermisi buung. Dari sini kan sini. Eh, payu dengan ini. Udah, Bu. Nih. Apa? Muong. Apa? Muong. Apa buung ini? Nih, muong, muong, buung, eh, muong. Bungkung. Yes, one seven. Setuju, berarti ci pengantin. Sorry sih, nak teka. Nah, ujannya mau sibuk oleh suara masa buung. Bebin, apa? Men pas tangannya ini senengok, itu ujan. Ujan sing idang teka, saplir apa pasti kemo. Ujan saya kemo, Mas, ya? Sing kemo, Ci. Iya, sibuk pas pada saat dia nganten, cang kan sibuk di perjuru cuma. Oh, nak udah lah, Mas, ya. Oh. Bisa aja. Tapi cang kan penyumbang joget, dua. Hah? Nyoet, eh? Nyoet? Ijo. Apa? Nyongket mana? Bungut nih, bungut nih nyongket. Sing, nah iya. Nah, udah, nah. Nyumbang jogéd. Apa? Jogéd? Jogéd. Au. Dua. Wah. Cang nyumbang. Sing lah. Au. Nak jogéd udah mau apa ya? Hah? Ba kekeh. Udah aja jogéd cang kekeh. Jogéd udah mau apa ya? Ba kekeh. Sing ngoyong malu, adi bisa kekeh jogéd. Bejak ya Kang Om Jero. Jogéd kamu itu sudah datang. Oh, kekeh. Au. Ngokokan. Dua. Ini, nak, apa, nak, anu, nak. Nggih. Nak mahni, nak mahni, nak. Ini jauh ci mati. Ini coba nyumbang jogéd. Jabat, tiba-tiba nyumbang jogéd, oleh ci mati. Hei, sing, nak mahni, mahni. Tuh, udah mati jauh. Hei, nyuk nyemo, nyuk nyemo. Semua jauh. Hei, nak jangan lakukan jauh nih, hei. Nggih. Nyuk nyemo. Suksma. Au. Kawan, gitu, kan ngidang. Nah, udah, oh, teman. Tapi hébat cang kayang jani sing nawang kurenan mai. Oh, ih, ci sing nawang nih. Busan cang ajakin singgah ke PJ buung. Cairan dah. Cing, cing, gitu. Lo sekarang. Ya, bejan Mahesa, beli sing yang sing. Gue nggak bisa minum. Lu nggak bisa minum. Liu yang mau penyakit, penyakit ini si punya. Nyang, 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 nyang. Hah? Punya nyang. Itu udah nyang, nyang. Sang, ini mau nyala. Dah. Nyang, nyang. Nyang, nyang, nyang. Nyemak, nyemak, nyemak. Nyemak. Oh. Nyong, nyong, nyong. Dia nggak keluarga apa cicungnya kayak cang. Tapi sekarang melangin banget. Iya. Apa beda? Ngumili ini. Hah? Apa? Apa ya? Iya, tengah. Oh, tanya tengah, ya. Bumi tengah. Bumi paling serem. Cang bo telepon aja itu bumi semua. Cang ini, cang boleh. Oh, iya, iya. Mang, mang. En. Ini mau sabut tuh. Bunyi apa tuh? Liunya cing lah kotak. Cing udah gedé, adi. Iya, ya ngomong ya gedé. Megelo, megelo, cang. Oh, itu gua sini gua bungut tuh langkah bungut tuh. Ini tuh, cing udah yang ini, cing. Mang, mang. En. Dia nak sesap apa bungut di luar. Cing ngomong. Ayo yang belum bungut jangan bawa. Oh, gitu. Oh, mémén cing ngomong. Begitu. Mang, mang. En. Patuang bungut ci. Pang, pang, seimbang bungut ci ya. Marilah kita semuanya yang membuat PBB. Apa dah? Persatuan Bungut Banyak. Mang, mang. Nying, nying. Anyu. Oh, mémén ci ngomong. Mémén tahu, Deng. Mang, mang, en. Nang, jam, ya, ya, mang. Jam, eh. Jam, mang. Nah, iya. Nah, nah, iya. Angah, eh. Oh. Au. Wah, wah, nangis, Bu. Ah, lu. Anyu manying. Anyu manying. Beli seni dan sila. Ya, ci bisa ngomong ya dulu. Ayo, ya, ayo, ya. Ayo. Biasa. Oke. Unduk jasa kamunya. Oke. Oke. Unduk jangan nyungih. Pas ada kulit cungik, kulit cangkep, beli motor. Sing nyambung udah biasa. Ayo, unduk jangan sing. Oke. Unduk jangan nyungih, tapi sombong. Cungik tapi sombong, oke. Oh. Dia ngongkong, oke. Lain bunyinya. Oke. Bunyian kulit dah. Ini kulit dekat kan? Kulit dekat ada. Tuh, malah, tuh. Ini jauh deh. Oke. Oh. Mang, mang. Enggak, enggak, Mang. Enggak, Mang. Enggak, Mang. Nah, nah, iya. Nah, enggak, ha? Dia tengah. Au. Mang, oh, Mang. Ngeling sih, Mang. Ngentut ngeling. Bawang nah ngeling ci bin aku. Melang-melangan ibu nginya mau namanya. Ah, oh, jalan jembatan ini, oh, Mang. Ané cén. Ané ini, nah. Ané mau plester ibi tuh. Ané. Nah, ané misi kuning-kuning ya, sapu-sapu. Oh, tai itu anyut. Nah, ané misi paal-paal kuning. Oh, jembatan ané misi di pengkol, misi garis-garis kuning. Nah, ini, wah. Oh. Oke, itu. Ngelewatin jalan, oh, orang langing, Mang. Oke. Jalan paling serem, Mang. Jalan paling serem. Au. Melangnya, nak, oh, apa? Ada apa-apa? Melah yén ada apa-apa. Apa tuh? Apa? Apa? Apa tuh? Ci ngorang apa-apa, apa tuh? Nah, bedik kan ngomong itu. Mana, mana, ini, oh, emang, oh, nah, itu, nah, iya, nah, nak lewat ini, jalan jemat itu, eh. Melah yén, oh, jalan paling serem. Oh. Melah yén ada apa-apa. Apa tuh? Apa-apa. Tuh apa-apa? Ya, benar, apa? Adi ci kenyat. Apa? Cang nawang. Apa krana mémén dia sing bani ngorang sosok apa yang ada? Apa tuh? Karena méménnya takut kan kanti tepuk bisa pungkat nancap asah bungut dia. Begitu. Cang besen masih keredong cang. Oke. Beli dija cing ayah dia tengah. Ida tedun, Ida tedun napak tedun, tedun. Yén Ida tedun napak pertiwi, melah yén perencangné soléh-soléh. Soléh-soléh. Ada jelema cara kuluk asné jering. Soléh. Ada jelema mabungut bekecot. Soléh-soléh. Ada jelema éngkén cara kuluk asné jering. Ada jelema bungutné buntut cara bekecot. Ih, ada jelema. Nah, bungut aja. Sing, perencang Ida soléh-soléh. Oh. Ada jelema nasné cara kuluk. Ada jelema cara bekecot. Apa? Nak bekecot apa? Bekecot. Bekecot. Apa? Nak bungut aja. Sing, jangan orang perencang ini. Ah, apa? Nak pas nyola bekecot tu, nak dimatnya, itu bungutnya apa ni? Yén sing orin janji kan sing nawang, Ci. Bahwa bungut ci cara bekecot. Iya, oh, kan bau ini yang bau. Aduh. Nyap, nyap, nyap. Tapi cang orin ya prajuru mara. Inggih. Edo mara jam tengah kutus nih, bocah. Beli sing apa berangkat? Oné do, jelaku. Ditu nyén di Payogan, hati-hati di jembatan tuh. Nak tenget ditu. Oh, tenget. Jadi liwat kemo ingetang ngebel. Oh, begitu? Liwat cang kemo sret, ke ditu jemak cang telepon langsung, bel cang itu. Do, do, cang beri jemak. Sing itu maksudnya, Bang. Nak kita orang lewat jemak, ingatnya ngebel, in, in. Apa? In, in. Motor apa nih kita munyin bel? Bukan nyungit, jangan. In. Ini kena nak dia melihat tidak, gambar aja. Bukan gambar aja, pasti pocol, nak latihan tuh. Igel, igel, ayo, igel, sprint, igel. Nyonyot, nyot, nyot, nyonyot, nyot, nyot. Ini dah negak, emang. Malah kembangnya. Apa? Oh, ya. Apa orang sih? Nyonyot, nyot, nyot. Waluna, oh. Ih, waluna, oh. Nah, sawah. Siap sangkur ngetengkur kadén pungkur bakat cangkur malah kapur. Ngidup jujur sing karuan mujur bisa-bisa malah hancur. Ndabdabang komang eok. Tumbén nyan nepuk tongos gong celaka rasa. Ngapa isi tengah néné? Angin. Mageledan, yo. Hah? Apa? Bungut bekecot, bungut bekecot. Sing itu kembali. Apa? Engkén. Oh, ini mama mange, oh, bungut bekecot, bungut bekecot. Gamelan ci to. Iya. Gamelan ci to. Oh. Tapi pegat bekecot. Ini jadi to satuang. Pung makelo lagi ada di Kuala Lumpur jadi lan satangkil kemu. Ayo. Apa punya nyuwun? Siapa sih itu? Main. Ya. Tangkil di Karang Kepatihan. Guguk guminé. Becek. Gitu ya. Garase buka. Pang sing tampas. Tumbén de bocah. Cara pre-wedding seduko. Aja di mukané menutup ben persis akuarium. Koi jadi tengah. Jangan kamu ngomong seperti itu. Ayo, kita nyumanya. Eh, namanya. Tangkil, tangkil. Sekarang kepatihan tangkil dari Gusti Patih kéngkén. Guminé jani dini pang suud kena kebiaparan. Negak sing idang. Duh, Déwa Ratu dija lakun jadi. Mamitang lugra, mamitang lugra titiang Gusti Patih, titiang parekan Palungguh Gusti sampun tangkil. Ikiring Karang Kepatihan. Durus, durus, durus. Jani sing idang singgah. Iya, begini. Kepatih. Oh, kamu itu tidak tahu apa arti semut itu. Jangan kamu asal berbicara. Apa artinya, Mas? Semut, besek, mut, mati. Semut, mati. Anyu, anyu. Oh, lu nak, oh. Ci siap balung nangko gitu. Dong, orang balung. Lu nekas lugra nawagang titiang Ratu, Gusti Patih dija kadén lakun ini. Wuh.